Last night, Sam is talking about mindfulness. Mindfulness. We have to be aware of every physical activities and mental processes since we wake up in the morning until we fall asleep at night. So today I will talk about samadhi, concentration. Our concentration, we have to elevate it, make our concentration stronger. There's the difference natures of this mindfulness and concentration. Mindfulness is what kind of objects appears to our eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. Tries to be aware of that closely right away. And concentration is the one pointedness of the mind. We focus on this object of meditation since the very beginning and the middle and the end. So we have to focus on this object precisely. For example, when we practice walking meditation, so every movement should be aware of that. It's because of the mindfulness, awareness. Concentration, for example, you lift your leg, you say lift and pushing, dropping. When you lift your leg, since you start to lift your leg until you stop it, lifting follows the movement since very beginning, the middle, and the end. This is called concentration. When you push forward, you say I'm pushing. So since start to, start push forward, since very beginning, the middle and the end follows the movement, and at the end, because concentration focus on the movement precisely. And when you drop your leg, you stay dropping. Since you start to drop, slowly, gently, until your foot press at the floor. So you say dropping, follows the movement since start to drop, and at the end of it, this is called concentration. Mind, when concentration arises, no distraction. If you don't follow the movement, and at the end of it, halfway your minds go out. That's why we need to focus since very beginning and at the end of the movement, right? Lifting, pushing, dropping. That's how to practice to gain concentration. เอาเวลาเราจะเดินจงกรมเรายกเท้าขึ้นให้รู้ทันย่างไปข้างหน้าให้รู้ทันเหยียบลงไปให้รู้ทันนวสติสมาธิก็คือตั้งแต่เริ่มต้นยกขึ้นแล้วก็ว่าโยกโนตามอาการที่ยกขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นปานกลางสุดท้ายใจเราอยู่กับ
การเคลื่อนไหวการนิยกขึ้นของเท้าของเราเรียกว่าสมาธิเวลาเราย่างไปข้างหน้าเราก็ว่าย่างโนตั้งแต่เริ่มต้นย่างผ่านกลางสุดท้ายต้องติดตามการเคลื่อนไหวของเท้าของเราเวลาเราว่าเย็บโนแต่ตั้งแต่เริ่มเท้าของเราเริ่มลงไปที่พื้นใจเราก็ตามไปจนถึงพื้นนั่นแหละโยกโนย่างโนหยิบโนต้องเอาจริงเอาจังนั่นแหละ ให้ความเคารพในการปฏิบัติเราจะได้มีสมาธิดีเมื่อมีสมาธิจิตฟุ้งซ่านไม่มีโอกาสจะเกิดขึ้นพยาดายารอสระมันน่าเลยกูบาร์ถ้ามีตัวอันนี้เนี่ยปาลูอัมเลสเลซาตมุโยเดมุพิวาเมเลซาโยเดมุพิวาเมสระกะถ้านีนานิเตยะพยาชิญุจาธาระได้หมดอาสะอเลสงติในเอาสู้ใส่อยู่ดีเนี่ยเล่นเจมไปยาเรหลังเช้าดาขามาสิญญาเช้าดาขามาเข้ามาจวาเรลานเรชาเรสุรเนียมาจวาเรสุรเนียมาซาบิโดจวากเรอเซนเตลาระเราตมารีกစိတ်ကဘယ်မှမသွားစေနဲ့နာကြွခြင်းရဲ့အစအလယ်ဆုံးလိုက်ပြီးတော့ရှုမှတ်အဲ့ဒါတမာတိလို့ခေါ်ပါတယ်ရှေ့ကိုလှမ်းပြီးတော့ကြွတဲ့အခါကျတော့လှမ်းတယ်ကျတော့စပြီးတော့လှုပ်ရှားပြီးတော့ရှေ့ကိုလှမ်းတဲ့အချိန်မှာစလှမ်းကြတဲ့အလယ်အဆုံးတိုင်အောင်ဒါလိုက်ပြီးတော့ရှုမှတ်ရတာအဲ့ဒါစူးစိုက်နဲ့အဲ့ဒါရှုမှတ်ပြရတယ်ဒါတမာတိလို့ခေါ်ပါတယ်ကျတော့ချတဲ့အခါမှာလည်းတော့ချတယ်ဒီလိုဒါမှမလို့ရပါဘူးချတယ်မချတယ်စားပြီးတော့ချကြရကြံပြင်းရောက်တဲ့အချိန်ထိအစအလယ်ဆုံးသိနိုင်အောင်ကြိုးစားပြီးတော့ယူသွေးနဲ့ရှုမှတ်ရတယ်အဲ့ဒါတမာတိကရလွယ်မယ်ကြွားတယ်လမ်းနေကြတယ်ဒီတိုင်းတာမာတော့စိတ်ကတီမှမဟုတ်ပါဘူးနော်တမာရီဆိုတာကပေါ်လာတဲ့အာယုံရှုမှတ်တဲ့အာယုံလှုပ်ရှားတဲ့အာယုံပေါ်မှာအစအလယ်ဆုံးသိအောင်ဒါယူတည်မှုပြုပြီးတော့လေးစားနဲ့ဒါရှုမှတ်ပြရတယ်အဲ့ဒါမှတမာရီဆိုတာရလာတာ Now when we practice sitting meditation the same now we focus on our abdominal movement. Since the abdomen rises upward, since very beginning until the end of it, so we need to focus deliberate rising. So follows the movement since very beginning, the middle and the end of it. This means concentration. We notice the movement of this the rising of our abdomen since very beginning, the middle and the end. And then we gain concentration. So we need to respect the technique, the method, how to practice it. That's why we need to slowly, gently, once we breathe in, our abdomens fall downward. At the same, we liberate, see, falling, follows the movement since by the beginning and the end of it. We regain concentration, just one pointedness of the mind. Our mind doesn't take others' object, just focus on this present object. Some who takes the breath as main object of meditation, the same. While you're breathing in, this air touch your nostril.
tip of your nose. And then you notice the breathing in, air is touching, pushing. Since start to touching, pushing, and the end of the duration of this touching, we need to focus our mind on our nostril. So breathing in. And when I'm breathing out, instead of breathing out, try to focus on our nostril. The air elements touch the tip of our nose. And the end of is the duration. So we need to focus that. And then we can gain concentration, we got samadhi. Otherwise, just breathing in, breathing out, you don't follow until the end. Halfway, your mindset, with wonders, will go out. That's why we need to respect the technique, the method. Let's do it, respectfully. And then we can gain concentration. So for something others, secondary object, the same. What we see, what we hear, smell, taste, touch, just try to be aware of. Since the start to arises and at the end of them. So we need to practice to gain concentration. Now เวลาปฏิบัติกำหนดรู้พองหนอยุบหนอก็ตั้งแต่เริ่มต้นท้องของเราพองขึ้นเราก็กำหนดในใจว่าพองหนอเริ่มต้นพองขึ้นจนสุดท้ายนะใจเราไม่ไปไหนติดตามอาการที่พองขึ้นที่เคลื่อนไหวของท้องของเราไปเวลายุบลงไปแล้วก็ไปยุบหนอตามอาการท้องที่ยุบลงไปจนสุดวาระของมันไปใจเราไม่มีโอกาสจะออกไปไหนแล้วพอให้ใจเราทำงานตั้งแต่เริ่มต้นบางกลางสุดท้ายพองไปมาดาคามาสนาจีบะพองไปพองเดลาดาคามาพองเดมาดาคามาซาบิดาพองก็เลยพี่เนี่ยลูกชาบิดาต้องการบิดาแต่ละรันส่งเดชอินที่ไล่บิดาไม่ยาบาเลยไปจ่าตัวดาคามาเลยเวซาบิดาไปอิงกะเรียแต่พี่เนี่ยโอ้วันไปอโมยาโยตัวละเลี้ยเปียวตัวละเราอเซนส์ที่โยตัวเราไล่บิดมายาบารีมัดเดสเนี่ยโอ้พาวเนี่ยอโมยาเนี่ยมัดเดสเนี่ยเปียนูพิยาเมไปเนี่ยอโมยาเนี่ยมัดเดสเปียนูพิยาเมอสาเลโซตาเปียนูพิยาเมแต่ดูเล็กจนว่าลูชิมตมาดีก็อาเกานามาดีจาบารีนาตมาดีก็อาเกานาเมWhen we gain concentration, wisdom will follow. No concentration is no wisdom. So we need concentration. After you gain concentration, you will know the nature of this, this rupa, the matter, the nature of feeling, sensation, the nature of mind. We will understand it. เมื่อเรามีจิตใจที่สงบเราก็รู้ธรรมชาติของรูปของนามปัญญามันก็เกิดปัญญาก็เกิดตมาริยาชิลาดากาจาระปัญญาสะลูไลลาบาเดปัญญาสระนำโยชิเดนอตาปัญญาสระเตยอาดุเดคามาကိုယ့်ရဲ့ပညာကိုဘဝစစ်ရအောင်တနည်းပြောသလိုပေါ့တာမစစ်အားစိတ်ဓာတ်နဲ့မဟုတ်ဘဝစစ်ဓာတ်စိတ်ဓာတ်မြင့်မြတ်လာအောင်ရင့်ကျက်လာအောင်ထဲမြတ်လာအောင်အဲ့ဒါပေါ်များအထုတ်ပေးရတယ်တမားလေးအစဉ်စဉ်ရှိသလို
ပညာလည်းအစဉ်စဉ်ရှိပါတယ်နော် I will all of you to know when we gain concentration that the wisdom will arise. So concentration gives rise to wisdom. Wisdom here, like we learn at the school, we have different level. So first level, what we need to know their nature. In Pali term, we call sabhava lakkhana. See, to know the nature of this rupa. For example, you know the nature of vayu dhatu air element. When you practice, you will know that. What is the nature of air element? Motion, right? Motion. And the stiffness, tension. It's the nature of this air element. So the more you practice, the more you will see their nature. The wisdom start to arise. Sometimes we know the nature of this body. Just but we dhatu element, softness, hardness. So you know its nature. Some you know the nature of this fire element. Some hot, some cold or warm. This fire element. Sometimes we know the nature of this abo dhatu, water element. Fluidity, cohesion. Our saliva come out, sweat come out. It's fluidity. It is the nature of this water element. This body we have many kind of this material thing. This the water elements combined together. Form this body. As all of you know, water element is about 75% of in our body. So we have fluidity, cohesion. Some you feel tight. Your head you feel tight. Chest will feel tight. Your body is feel tight. The tightness is mean cohesion. The nature of this water element. So we should know their nature, the nature of the rupa, matter. How about the nature of the mind? Mind is knower, you're breathing in, you're breathing out, rising, falling, or you know everything. Just knowing the object, the nature of the mind. So we should know, mind is no shape, no form, no substantiality, just knowing the object. This is the nature of mind. So we need to know, we call sabhava lakkhana. Know its nature. So in English we call specific characteristic of this body. Specific characteristic. They have their own nature. So everyone we have their own nature, different. So this rupa matter also they have their own nature. There's a specific characteristic of this rupa. If we know their nature, we call sabhava laksana. So we need to know that. That's first level. เวลาเราปฏิบัติธรรมนะเราก็ต้องรู้สภาวะของรูปของนามนะเมื่อเรามีสมาธิตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติเราจะเห็นเช่นว่ารูปของเรานี้จะมีธาตุสี่ประการบางครั้งเราจะเห็นการเคลื่อนไหวมันอย่างท้องของเราพองขึ้นยุบลงไปลมหายใจเข้าออกอันนี้คือธาตุลมนั่นแหละเรารู้ธรรมชาติธาตุลมมีการเคลื่อนไหวมีการตึง
อันนี้รู้ธรรมชาติของธาตุลมบางครั้งเรารู้สึกว่าแข็งหรืออ่อนอันนี้ก็คือธาตุดินบางครั้งเรารู้ว่าร้อนเย็นอุ่นอันนี้ก็คือธาตุไฟบางครั้งไหลและเกาะกลุ่มก็ธาตุน้ำเห็นธรรมชาติของธาตุน้ำไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่เขา Now when we focus on just the matter, the rupa, we know the nature of these four essential elements, hardness, softness, and so on. We not see as the person, as the man or woman. So because power, laksana. Now they are the Hama Uza Brahma Badia Male Sayup Nantayari Tabo Tabawa Gutia Me. Now, Araba calls we did that Lekana Koba. We did a two. Now, a two Raga Lurima Lekana in the Bojima Duja. Nasida Jima Duja. Yukaya let the Bojima Duja. Do the Bonedu. Madarmi Shira Bogua, Miba Miatarmi, the Botia, the road, did the Mabe say that Chile, Oda, say that she's a Duja only. They are do the Kama Yukaya, that labor, the boat about Belushita, the two the bonnet to Shijabari. I do the boat with the Jendi. We did that Lekana to a two. We did that a two Bura. We did Lekana two. Through at the boat two, to Miana Madure at the bogo, with the we did Lekana over. That the only lower. Say Jaro. We did Lekana by Shidra. They did the bow by Buddha lady, either lady day. Now, look shot at the day. What are you did at the bow by Shibari? To let Bugu that were mobile. Now, Mom, you remind you let mobile, me my Jala mobile. They did at the bow. We did that Lekanago, the lower. Now, every day we practice to see this the nature of just mind and matter. They are specific characteristics. We should know that. Otherwise, you say, oh, this my, this me, this my, this I, this you, this man or woman. It's not right. So to see the nature of this mind and matters, that's why we need to practice. If you see as a person, it's the wrong view. You know, as I mentioned about a few days ago, just 5 aggregates. Just 5 aggregate. We have the form, just corporealities and feeling of perception, mental formation, and after we understand the specific characteristic of this mind and matters, we need to understand common characteristic. What we call common. For a specific characteristic, they have different individual nature. Common is they have the same nature. We should see the same nature of mind and matter. What is the same nature? Anicca, dukkha, anatta. Please remember, impermanent, suffering, non-self nature. See that? The 4 great essential elements, their nature is impermanent. Right? So try to classify just 2 kinds of wisdom. In Pali term we call samanya laksana,
common characteristic เมื่อเราปฏิบัติธรรมเมื่อเราได้ญาณรู้ถึงธรรมชาติของรูปของนามมันคนละอย่างกันไปอันนี้เราก็ต้องรู้ว่าธรรมชาติของเขาว่าสามัญลักษณะก็คือมีธรรมชาติเหมือนกันหมดจะเป็นรูปจะเป็นนามจะเป็นธาตุสี่ประการเจตสิกทั้งหลายมีธรรมชาติเหมือนกันหมดและสามัญเหมือนกันหมดเหมือนกันอย่างไรก็รูปนามขันธ์ห้าของเราถ้าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นสามัญลักษณะโตตยาดูเดคามาอุสาปรมากะดัจเลบายะตโบตบาวะอติดีกูปัญจาเบติยาเมสยตบาวะอายุติดาตโบชีเรဆိုတာကိုသိအောင်လုပ်ရမယ်အဲ့ဒါဝိတိတလက္ခဏာပေါ့သူရဲ့အတီးတီးသဘောတဘာဝကိုသိရမယ်ရှုဘာများလာတဲ့ခါကျပညာဉာဏ်ကရင့်ကျက်လာရင့်ကျက်တာဘာတွေ့ရမလဲဆိုတော့အဲ့ဒါပါမညလက္ခဏာပါမညဆိုတာကအများနဲ့ဆိုင်တဲ့ယုံနာတိုင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့လက္ခဏာတဘာဝကိုသိရမယ်သူတို့ပဲပါသူကြတယ်ယုတ်တရားတတ်၄ပါးလေမမြဲတဲ့သဘောဆင်းရဲတဲ့သဘောအဆိုးမြတ်တဲ့သဘောသူတို့ပဲစိတ်ကလည်းဘယ်လောက်ပဲများနေပါစေစေတသိက်ကဘယ်လောက်ပဲများနေပါစေသူ့ရဲ့ဒီသဘောကဘာလဲဆိုတော့မမြဲတဲ့သဘောဆင်းရဲတဲ့သဘောအဆိုးမြတ်တဲ့သဘောဓာတ်ရှိပါတယ်အဲ့ဒါတာမညလက္ခဏာလို့ခေါ်ပါတယ်အစတော့ဝိသေသလက္ခဏာသိအောင်လုပ်ရတယ်နောက်ကြတော့တာမညလက္ခဏာယုတ်နံတရားတွေမမြဲဆင်းရဲအဆိုးမြတ်ဆိုတာလက္ခဏာကြီး၃ပါးကိုသိအောင်မြင်အောင်လုပ်ရတယ်အဲ့ဒါမှဝိပဿနာဉာဏ်အစစ်ဖြစ်မှာအဲ့ဒါမတိရမြကာလဘာလုံးကတော့တမာတိအစစ်တမထအစစ်ပဲရှိနေမှာပဲ So we practice inside vipassana meditation we should know these two kind of wisdom this is a specific characteristic mind and matter and lady, we will know this common characteristic. Nothing's permanent. Say you focus your mind on this four great essential element, you will see this arising, disappearing, one after another. You focus on the breath, breathing out, it's not the same one. All one disappear, a new one come and take place. Right? It's impermanent. Rising and disappearing. Incessantly. That's because anicca, impermanent. It's not only the matter, rupa, rises being, but also in the mind, the consciousness, just arising, disappearing. One after another. And now we see impermanence of this mind and matter, because samanya laksana is a common characteristic of mind and matter.เมื่อเราปฏิบัติธรรมเราก็ต้องเห็นเริ่มต้นเห็นธรรมชาติของรูปทีละอย่างธรรมชาติของนามข้าภาวนาไปเรื่อยๆ
เราจะเห็นสามัญลักษณะของเขาคืออะไรไม่เที่ยงเกิดขึ้นก็ดับไปเกิดขึ้นก็ดับไปเมื่อเราเกิดขึ้นเห็นเกิดขึ้นดับไปเราเห็นอนิจจังนี่แหละธรรมชาติของรูปของนามรูปก็เกิดขึ้นดับไปจิตใจของเราก็เกิดขึ้นดับไปไม่มีอะไรแน่นอนถาวรกำหนดรู้ที่ทองพองก็ยุลงไปก็เกิดขึ้นดับไปของเก่าดับไปของใหม่มาแทนของเก่าดับไปของใหม่มาแทนกำหนดรู้ที่จมูกก็เช่นเดียวกันหายใจเข้าก็หายไปหายใจออกก็เกิดขึ้นหายออกเกิดขึ้นเสร็จดับไปใหม่ก็เกิดขึ้นก็เข้าออกตลอดเวลาจิตใจของเราก็ตัวที่รู้ก็พองขึ้นแล้วก็รู้แล้วก็ดับไปยุบลงไปก็รู้หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ทำอะไรก็รู้ก็จิตมันก็เกิดดับตลอดเวลานี่เราว่าเป็นเราเห็นอนิจจังความไม่เที่ยงของรูปของนามตมาดิชิลาเรขาจาระปัญญาอาดุปัญญาลาเรขาจาระယုတ်တရားနန္တရားသဘောဝိသီတလက္ခဏာတွေမကတော့ပါမဲ့သူ့ရဲ့ပါမင်ညလက္ခဏာသဘောတဘာဝသိရတယ်တဲ့မမြဲတဲ့သဘောကိုသိရတယ်ယုတ်တရားလည်းမမြဲပါဘူးနန္တရားဆိုတဲ့စိတ်ကလည်းမမြဲပါဘူးမမြဲတဲ့သဘောကိုသိခြင်းဟာတဲ့သူ့ရဲ့ပါမင်ညလက္ခဏာသိတဲ့သဘောပဲသူ့ရဲ့ပညာဉာဏ်အစစ်တစ်စစ်တက်လာတာပေါ့အဲ့ဒါသိအောင်လည်းလုပ်ရပါတယ်။နောက်မမြဲတဲ့သဘောဖြစ်ပေါ်လာလိုက်ပြောက်သွားလိုက်ဖြစ်လိုက်ပြက်လိုက်ဖြစ်လိုက်ပြက်လိုက်မပြတ်မစဲဖြစ်ခြင်းပြက်ခြင်းနှိမ့်ဆက်နေတာအဲ့ဒါဒုက္ခလို့ခေါ်ပါတယ်။မွေးလိုက်တီးလိုက်မွေးလိုက်တီးလိုက်ဆိုတာဒုက္ခပေါ့။အဲ့တော့ရှုဖတ်ပါများလာတဲ့အခါကျရှုမှတ်ဖတ်များလာတဲ့အခါကျဖြစ်ပြမှုတွေခဏမစဲတဲတဲ့နဲ့ပြစ်ပြက်နေတာကိုသိရတယ်ဟောတဲ့ဒုက္ခပါပဲဒါဆင်းရဲအမှန်ပဲသိရပါတယ်ဒါညာနဲ့နာရာကျင်နာတော့တဲ့ကိုယ်ဒါနဲ့ဆင်းရဲတဲ့ဒုက္ခလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်နယောနာရာကျင်နာတော့လူတိုင်းသိပါတယ်ခလေးလည်းသိပါတယ်တိဋ္ဌာန်လည်းသိပါတယ်အမြဲဥပဒနာအာဒုဒပုဂ္ဂိုလ်ဒုက္ခမြင်ဖို့ဆိုတာကကိုယ်နဲ့ယုတ်တရားနာနေရဖြစ်လိုက်ပြက်လိုက်မပြတ်မစဲမနေမနာဖြစ်ပြနေတာကိုမြင်ပါများလာတာကအဲ့ဒါဒုက္ခသစ္စာပါပဲမွေးလိုက်တီးလိုက်အဲ့ဒါမှဒုက္ခအစစ်လို့ခေါ်တာနာရကျင်တာဒုက္ခအစစ်မဟုတ်သေးဘူးနော် Now when we practice meditation we see everything just arising the spirit one after another incessantly is because dukkha suffering is not you feel pain or you think it's a suffering or a painful feeling even the kid they know that now they know that's the painful feeling not only the kid even animal they know that too when you hit them beat them they know the painful feeling is not really suffering. What is really suffering? We see the mind and matters arising this feeling incessantly, non-stop. That's because we know the suffering, unsatisfactoriness. The real is you see the suffering, dukkha. So this dukkha, only meditator can see that. Even meditator, we need to practice vipassana, just meditation. Now mindfulness meditation, we can reach to this level to see it's the dukkha, really dukkha. So please remember, not only painful feeling, we see dukkha, suffering. This our mind and matter arise this spirit, one after another incessantly. This we call dukkha, really dukkha.
การที่เราปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่าเราเห็นเจ็บปวดเอาไปเป็นทุกข์มันไม่ใช่เพียงแต่เท่านั้นความทุกข์ทรมานเรื่องด้านจิตใจเรื่องด้านร่างกายทุกคนก็รู้นะแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็รู้ที่เราต้องรู้อะไรทีนี้ความเกิดขึ้นดับไปของรูปของนามมันเร็วเหลือเกินเกิดดับตลอดเวลาไม่ได้หยุดพักสักทีนั่นแหละเรียกว่าเราเห็นทุกข์นะเพื่อจะเห็นทุกข์เราก็ต้องปฏิบัติธรรมถ้าไม่ปฏิบัติธรรมเราจะมองไม่เห็นความทุกข์ที่แท้จริงนะจำไว้ความทุกข์ที่แท้จริงก็คือรูปนามของเราเกิดดับไม่ได้หยุดพักเลยถ้าเห็นต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ไปเกิดดับนี่แหละเราเห็นทุกข์นะทุกขะกุยาเดสระခန္ဓာကိုယ်အယံဆင်းရဲတာပဲအဲ့ဒါဒုက္ခမြင်တာမဟုတ်သေးဘူးနော်စိတ်ဆင်းရဲလိုက်တာအဲ့ဒါလည်းဒုက္ခမဟုတ်သေးပါဘူးနော်ကိုယ်ဒုက္ခစိတ်ဒုက္ခဆိုတာလူတိုင်းသိပါတယ်ခလေးကအစသိပါတိရစ္ဆာန်ကအစသိနေပါတယ်သိရဖို့ဒုက္ခဆိုတာဖြစ်ခြင်းပြည့်ခြင်းတရားဟာအမြဲမပြတ်တလဆက်ဖြစ်နေတာကိုပြတ်နေတာကိုမြင်မှသာနေအဲ့ဒုက္ခအစစ်ကိုမြင်တာအဲ့ဒါတရားအထုတ်တော့ကိုယ်ကိုမေးလို့ရပါတယ်ကိုဝိပဿနာဉာဏ်ပဲအစဉ်ရောက်နေပြီလေတကယ်ကိုလက္ခဏာသုံးပါမြင်မလားမမြင်ဘူးလားဆိုတာအဲ့ဒါနဲ့တိုင်းတာကြည့်ရမယ်အပြောရလွယ်တာပေါ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလူတိုင်းကပြောနေတာခဏကြားနေနားလည်းယဉ်နေပြီภาษาပြောရလဲภาษาကလည်းယဉ်နေပြီသိသလားဆိုတော့ဒါကိုယ့်ရဲ့ပွားများအားထုတ်မှုအပေါ်မှာမူတည်ပါတယ်တကယ်စဉ်းစားကြည့်လေရုပ်ကိုပဲရှုမလားဝေဒနာကိုရှုမလားစိတ်ကိုပဲရှုမလားမနောမှာပေါ်လာတဲ့အာယုံကိုရှုမလားဘာတစ်ခုမှအမြဲတမ်းသိရှိနေတာမရှိပါဘူးပေါ်လာလိုက်ပျောက်သွားလိုက်မြန်လိုက်တာတမာတွေရှိရင်ရှိသလိုပေါ့နာပေါ်လာလိုက်မြန်ပျောက်သွားလိုက်မြန်ဖြစ်လိုက်ပြက်လိုက်ပေါ်လိုက်ပျောက်လိုက်ဖြစ်လိုက်ကျုပ်လိုက်ဒါပဲမြင်နေရတာအဲ့လိုမြင်ခြင်းဟာဒုက္ခအစစ်ကိုမြင်ခြင်းဖြစ်တယ်လို့သိရမယ်တော့ mostly said I feel pain today I feel sorry about something today and so on this physical painful feeling, mental painful feeling is not really dukkha, suffering. What we have to see this mind and matters arising, this being one after another. When we see that, and then you see it really dukkha, suffering. That's why we practice meditation. We have to understand this common characteristics of mind and matter as impermanent and suffering and non-self nature. We see this the one of the three. This inside vipassana. You reach to vipassana inside knowledge. You possess the vipassana jnana. Otherwise, stay in samatha, tranquility meditation, just ease your mind up, you gain a peace of mind, you sit comfortable, your mind is not go anywhere, the one point is the mind, this means concentration, still samatha level. When we practice, we see sometimes we see as impermanent, sometimes we see as suffering, sometimes we see non-self nature. This vipassana. So someday, a lot of people they ask me, the way we practice because samatha or vipassana, how different? So we need to know how samatha vipassana is meant. Samatha is meant concentration. Your mind focus on one object, just one pointedness of the mind is we call samatha tranquility.
When you practice meditation, you be able to sit 1 hour, 2 hours. Your mind, you concentrate on one object. That's samatha meditation. What kind of technique method you practice? When you see impermanent or suffering or non-self nature, one of those is vipassana. Vipassana. Somebody said, oh, practice rising, falling, abdomen is the samatha. Somebody said, oh, breathe anapana is samatha. So it can be a samatha or vipassana. So please remember, both can be too. If just gain concentration only, you not see their nature. This common characteristic, because samatha. What kind of technique, what kind of method you practice? If you see one of their characteristic, this is what we call vipassana. See that? We need to understand this point. So, oh, I practice vipassana, you practice samatha. Somebody say that. Okay. So, depend on our knowledge, our wisdom. So try the best you can to see the three characteristics of this mind and matter. เวลาปฏิบัติธรรมถ้าจิตใจสงบเฉยๆไม่รู้ถึงไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงที่เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนก็ยังเป็นสมถะอยู่แต่ยังเป็นสมถะภาวนาอยู่เราจะปฏิบัติแบบไหนก็ตามถ้ารู้ถึงไตรลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็เรียกว่าเราเจริญวิปัสสนาภาวนาဒါလည်းအရေးကြီးပါတယ်နော်တရားအထုတ်တဲ့အခါမှာပေါင်းပိမဲ့မလားထွက်လေဝင်လေပဲမလားအဲ့ဒါရှုမှတ်တဲ့အခါမှာစိတ်ငြိမ်သက်မှုရယုံပဲတိယုံပဲပေါင်းတာတိယုံပဲပိဏတိယုံပဲဝင်လေထွက်လေဝင်တာထွက်တာတိယုံပဲတိနေမယ်ဆိုရင်ဒါသမထအစင်းတော့ပဲရှိပါသေးတယ်အဲ့တော့ဒါရောတမာတိရှိလာတဲ့အခါမှာသူ့တဘောကိုသိရလေအောင်တစ်စင်းပဲရတာမပေါင်းလာတဲ့အခါမှာပေါင်းအစင်းစင်းပေါင်းတက်ပြီးတော့ဒါအစင်းစင်းဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ပျောက်သွားလိုက်အဲ့ဒီတဘောကိုသိအောင်ကိုကြည့်ပြရမယ်ပိတဲ့ခါလည်းတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပိန်ပြီးတော့ဒါဖြစ်သွားတဲ့တဘောဖယ်လေးထွက်လေးဝင်နေမှတ်တဲ့ခါမှာထိုးနေတကောင်ပါပဲဟိုနာဒီဝမှာလေသွန်းလာတဲ့တဘောတစ်ခုပြီးတစ်ခုစက္ကအဲ့ဒါဖြစ်တဲ့တဘောသိအောင်အဲ့ဒါသိအောင်ရှုမှတ်ရတယ်တာယောင်တရားအထုတ်တဲ့အခါမှာကိုယ်စိတ်ကိုခဏကြည့်ပေးပါခဏမေးပေးပါရှုမှတ်နေတာအခုဖောင်းပေးမှမလားဝန်ထွက်လေဝင်လေမလားအမှတ်တိုင်းမှာအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တတစ်ခုခုတဘာဘာသိသလားမသိဘူးလားကိုယ်ပြန်စစ်ဆေးရမယ်မသိအောင်ကိုလောက်အောင်ဒါစိတ်ညှုပ်ပြီးတော့အတူရမမြဲတဲ့ဘောဆင်းရဲတဲ့ဘောအစိုးမရတဲ့ဘောအကောင်းတည်းမရှိတဲ့ဘောအလိုမလဲတဲ့ဘောသိအောင်ရှုပေးရမယ်ဒါကိုယ်စိတ်ခဏကြည့်ပေးဒါမှဝိပဿနာဉာဏ်ကရင်တန်လာမယ်ထိုင်ရတာစိတ်ပဲစိတ်ကပဲမှမသွားငြိမ့်တဲ့နေဆိုတော့အဲ့ဒါသမထပဲနာသမထပဲရှိသေးတယ်အဲ့ဒါသစင်တက်ပေးရတယ် And whenever you practice meditation, you focus on your primary object of meditation, or breathing out, or rising from the abdomen. If you don't see one of these three characteristics, is still the tranquility meditation, samatha bhavana. That's why wash your mind. Whether I know, minds know this though, one of the three characteristics or not. It's not. You gain peace of mind,
As you have contentment about that, you don't improve that, still samatha bhavana. So try to see the common characteristic of them. You see, something you see as impermanent, something you see as suffering, some you see as non-self nature. เวลาปฏิบัติธรรมให้เห็นไตรลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็มองดูจิตใจของตนมันจะสงบเฉยๆสงบเฉยๆก็เป็นสมถะภาวนาเราต้องเห็นความไม่แน่นอนต้องเห็นความที่เป็นทุกข์ต้องเห็นที่ไม่ใช่ตัวตนบังคับบัญชาไม่ได้တရားဆိုတာလေကြည့်ပါများမသိပါမသိပါဘူးနော်အနေစာမမြဲတဲ့သဘောဖြစ်ပေါ်လဲပျောက်သွားလဲဒါအနေစာပါပဲဒုက္ခဖြစ်တော့ဒုက္ခသဘောပါပဲအနတ္တဆိုတာအစိုးမရဘူးတဲ့ကိုယ်အလိုတိုင်းမလိုက်ပါဘူးသူ့သဘောနဲ့သူစောင်းနေတာဝမ်းဘက်ကဖောင်းလိုက်ပိန်နဲ့ဖောင်းတာကမပိန်နဲ့လှုပ်လို့လည်းမရပါဘူးပိန်ကြတော့မပိန်နဲ့လည်းပြောတော့မရပါဘူးနော်ကိုထိတ်လို့မရပါဘူးခက်လေဝင်လေးကိုထိတ်နာကြည့်စားမရပါဘူးမရပါဘူးမထွက်အောင်လေထိတ်နာလို့မရဘူးသူ့သဘောနဲ့သူစောင်းနေတာပဲအနတ္တသဘောပါကိုယ်အလိုတိုင်းမဖြစ်ပါဘူးဒါအနှစ်သာရလည်းမရှိပါဘူးအကောင်းတဲ့လည်းမရှိပါဘူးအဲ့ဒါလို့သိလို့ရှိရင်အဲ့ဒါအနတ္တသဘောကိုသိတဲ့သဘောပါအဲ့တော့တန်ရာပေါ့တချို့ကျတော့အနိစ္စပို့ပြီးတော့တန်နေတချို့ကျတော့အဒုက္ခကိုပို့ပြီးတော့မြင်နေတချို့ကျတော့အစိုးမရတဲ့သဘောအနတ္တသဘောကိုမြင်တတ်တယ်ဒါပုဂ္ဂိုလ်တူလည်းတူမတူကြပေါ်တဲ့ချိန်နဲ့ဒီတိုင်းပဲပေါ်တာမဟုတ်ပါဘူးအလှည့်ကြပဲအဲ့ဒါဘယ်ဟာပဲပေါ်ပေါ့ဒါရှုဖို့ကိုတောင်းပဲနော် Speaking about anatta non-self nature, non-self nature it's happened according to their natures. Our abdominal movement, rising, falling, you can stop that. You can order them to become as you wish. Just rising, falling, your breathing in, breathing, you can stop your breathing. You can just stop your breathing out. This means we cannot control them, we cannot order them. We call non-self nature. If it's yourself, you can control that, you can order them. You follow your desire, your wish. Now it's not follow our desire, our wish. We call anatta uncontrollable. So we have to see that the nature of mind and matter as a non-self nature. See that? So we practice meditation, you see one of those. This means you reach the vipassana, really vipassana jnana, vipassana knowledge, insight knowledge. This means you reach the freeway already. Keep going on. One day you reach to your destination for sure. So all of you, try the best you can to see this specific characteristic of mind and matter, and to see the common characteristic of this mind and matter from that, and then keep practice. You can gain enlightenment in this life, for sure. Just we practice inside vipassana meditation, at least to see this anicca dukkha anatta. So may all of you try the best you can to see the nature of this mind and matter as impermanent, suffering, non-self nature, and gain your spiritual goal becomes the Buddha son and the Buddha daughter in this life. Thank you for your attention.
ฆทานรวมนะคะของพี่มงค่ะทานไม่ได้ต้องอย่างนี้แหละจ้าก็วันนี้โยมทั้งหลายก็ได้มาถวายภัตตาหารถวายเครื่องสังฆทานถ้าได้เป็นวันพระก็ได้ทำบุญตักบาตรรักษาศีล 5 ศีล 8ทำวัดสวดมนต์ได้บุญเต็มที่ขออนุโมทนาผลกุศลทั้งหลายที่ได้ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญตลอดมาจนถึงปัจจุบันวันนี้เจ้าพระบดาอันเป็นวันศุกร์ก็ได้มาถวายเช่นเคยอยู่วันเป็นธรรมากี่ปีแล้ว26 ปีudah kemarin dia juga cerita tentang kau ni dekat Maya songkat lara nase ne shen ne lau shibi nase shen ne takhama mabiabu kena cerita madane dekat ma yuri aja ma poin di sini enggak lara mana kau ni kau son lakat poin aja ngat tu lara lai lara nase shen ne takhama mabiabu Cijulah pada terada ya. Yomina kipila. Sepi nala sepi. Pada buồn สะสมปีหนึ่งปีเดือนก็ไม่ใจน้อยๆนะอาทิตย์ละวันก็หลายชีวิตทุกอาทิตย์ก็ไม่ใช่ปุญไม่ใช่ปุญน้อยละก็สะสมปุญไปเรื่อยๆแต่ขาดอยู่อย่างหนึ่งนะขาดอะไรรู้ใช่ไหมขาดอะไรรู้หรือเปล่าตัวเองขาดอะไรนั่นแหละยังรู้ตัวเองใจได้รู้ตัวเองใจได้นั่นแหละโยมสุโยมแกมาถือศีลมากี่ปีแล้ว
นั่นแหละตั้งแต่มาลาสเวกัสถือศีลทุกวันพระนั่นแหละอายุไม่เหมือนก็เท่าบัตรหารกี่ปีแล้ว29 ปีแล้วดังได้อยู่แสนนี้ใช่ไหมบิดอยู่เหมือนเพนไปปีหนึ่งก็บิดอยู่เหมือนเพนไปปีหนึ่งยมนิดเป็นไงบ้างเอาหน่อยก็29 ปีเหมือนกันนั่นแหละก็ถึงว่า29เข้า30 ปีแล้วแต่จุกนี้บางตรงเสียแล้วชีวิตโอ้สเปนผิวในเอาก็กลาโลเอราพีกลาเสอัมเออายุระยะตัวเล็กเนี่ยบางตรงเสียแล้วชีวิตพออินดีมีโอยาวหลากเลยถ้าจังเท่าบ้านนี่ยมแดงกี่ปีแล้วไม่ได้ยินไม่รู้ก็ดี